Amyero aleg wun kakana lwor ka ma wun wutye iye. Tin eni en aye lanyut me ribbe madit dok madit madit mutero kare malac. Pi kare lung Rwot aloo bedo ka waco ni oywelo moni tye en eyiko bot gamente, oywelo moni tye en eyiko bot gamente. So oywelo eni pe tye oywelo ma wapwono ki lum ci wayiko i buru, oywelo eni wayiko ada. Ka koni dong oywelo eni wacako golone, wamito onen i kom megiwa, onen i kom lutinowa, onen i kom mariwa, onen i kom lutino kic mon to luto wang wa lucan weng. Ma gin eni waolu ka nywar pa wakowa mogo myero ibin ibutwa ki lumegiwa i ot maro tic macol inongo muko bino cato dyangwa ki gar maro ka iwa iloki kimaki ibunyi in lamat jaye latin nyako bino cato dyang wacel laywe cet dyang peke in iwa iloki ni kimaki ibuc lamat jaye ticce peke ladit ki lok en ma tin wun wuye ni wan wac kokowa ka maleng-ngi wun wukony wan dano pe gikonyo muto an cef. Pe aromo saving miny ki kec pe aromo saving kwo pa ngeto mo. Atye i community pa King Jah Fire, atye i kingdom eni me saving kwo nget ma bino ka timo gin marac myero koni elwite. An amito apwo ni kare ma wan watye iye ni kare meri pe miyo ada. An alego ni gamente me Uganda pi kare malac wan wabedo ka tango cingwa. Rastafarian Community Salvation, Rastafarian Community Uganda all over. Wan pe wa claiming for any legacy pa ngeto mo ni wamito bedo ladit mony mo ngeto mo, ento wamito gamente oti ticgi, wan oti ticwa, ento nongo kiribbe. Pe wamito ngeto mo obin ka nyweno wan. Nying megiwa dong oballe oromo, nying lumegiwa dong oballe oromo ka weng wawot akula wic. Kare eni wamito wawot laila wic. Wamito niang goro pa ngat acel acel curu tic cinge. An ki woro madit cwinya tin yom tutwal pien pi kare malac dano i dye kit gumo lu jo mukene tye ka loko wa i social media wa i Facebook wa i WhatsApp ni adwora loo bal lutino pa dano oko lutino lumat jaye keken gin ma gitye ka timone pe niango dano ci gure wa tye-ni me loko kwo pa bulu. Gamente ominiwa macin me lwoko motoka. Wamito macin-ni wati kwede wek okel tic. Pe wamito macin keken, wamito bene luted capat ocak tedo capat. Lumegiwa bene ma co obwotogi woko, lumegiwa bene ma pe kitye ka gwokogi, wamito gamente bene okwek wanggi, kicak konyogi bene. Dok ki dong jo ma buto i street, street children, jo ma kabedogi peke, ginacama peke, wa kabutogi peke. Wamito gamente bene oyab wanggi. Tela manyen pa President Yoweri Museveni dong wan pe wamito dong okwela. Wan pe wamito dong okwek wange i kom lulonyo. President Yoweri Museveni dong ocak focusing i kom lucan. Should focus on the youths, should focus on the ghetto. So today is about change. We want to transform our area through work. We want to transform the ghetto youths. We want to liberate the street children. Wamito wami ligonye bot lutinowa ma bedo i street, gua woko ki kwo me street wek gugwok bene mon, gugwok bene lutinogi. Better life for tomorrow. I am appealing to my Luo community ni alego wan alega lwak me Luo kare okato woko me cako ngolo kop i kom lutinowu. A in lamat jai konyi peke. Kobedo can watye ki lumat jai mogo calo Bob Marley gini. Wi lobo kulu ngeyo tye ki motoka wele pe atwero kwanone. Cente ma tye kwede wele pe atwero kwanone. Amiti lumat jai egini gulokke oko, gubed dano mabeco, gubed ki cente. En aye gin muweko gamente tye olwongowa ladit Kasule. Ci amito apwo media ma obino ka covering wan ngo ma tye otimme. Dong bene walego ni lok eni pe ogak ki lok. Wamito tic obed tye. Watye ka lero jiraniwa bene. Watye ka lego lumegiwa ma gitye bedo cok kedwa ni waribu cing. Wukonywa wek waloko Westland ne pi kare malac wa i bio bio ticce peke aa kadi ibedo i wiye dano bebo wa doggi. So wamite dong kicak kelo kong woro i Westland. It is not a crime to come from the ghetto but it is what you do that come from the ghetto to come out of the ghetto that matters. So we want to liberate our ghetto people. So ki lok man macek. Man eni Community of the Kingdom of Rastafari Foundation. An macalo Rwot Aloo, atye alego ni ladit RDC kacel ki gamente pe kilok lok me bangowa me bwolowa. Bolo kwir bene dong wabolo oo loko. Wamito dong gamente kong onyut moce i komwa, wamegewa. Wamito waneno benefit pien ni ka cal naa nini wacako bedo kec ki kudiko paka wa i cawa ni ki kec. Wamito winyo lok pa ladit RDC pien lok wamito neno diki. Wamito diki obed tye. Anyim obed tye pi lutinowa, ci ki lok ma cego cego olo Emmanuel Selassie Aija. Lubanga omed gum. Wamito gure, gurewa eni olok kit gum. Gurewa ni olok nying moni ni lumak jai lukwo. Wamito wakel alokaloka wek guti tic mabeco me loko society. Rubanga omiti gum ladit Kasule. Rastafari! Amiti akwany kare eni-ni me pwoyo Honourable Aber Lilian, MP pa mon ma cung pi Kitgum District. Amito apwo neno ma mege ma otamo ni myero en ekony Rastafarian community i Kitgum Municipal. En omiyo jet wash ma okubbe initiative maber pa gamente so pwocca cito bote. An amito adug pwocca bene bot community tutwalle bot Rastafarian community. Amito awac maleng ni wun polle dano weng gitye ki lok mapat i komwu. Neno pa dano tye ni man eni lakwo, man eni layak but ki kom lok ada an amito ni timmi gin ma kimiyo botwu wek olok kwowu pien leb ma dano loko i komwu lebbe pe yot. Ci atamo ladit wiwu macalo Jafaya, Alo, Rwot, in iye coordinating lutinonu maber wek wan ma watye woko wakubune ki dwon matir. Dong an amito bene awac bot community. Community an myero awac botwu ka maleng ni Rastas meno dano ma wan bene wagwokogi i kin piny dok kit dano tye papapat. Ento ka gin marac tye, wan macalo wan omyero wacung kacel kedgi wapeny ngo marac. Ci i ada lawor iya yom RDC obedo tye ma waloko ki Rastas, Rastas guye ni gin ma kimigi ada gin ebiloko kwogi ka koni lok me security obino gin emiti gikony security dok leb ma naka jwi dano loko i komgi with this project Jafwaya oye ki doge ni kwogi obiloko officially ci an amito awac bot community ni watoro cing kacel me konyo lutino eni wek ker gubil malo. Bino i lok me security. Angeyo lok me security won kom acel ka ma area tye iye ni lokke dwong. Ci kita lok madwong-ngi an alego won kom ka peko ma otimme okubbe ki rasta wek ka gin ngeyo ni jo maraco tye i kingi jo eni myero kimakgi. Ka kimakogio weko lok me peko ma tye ka timme i kin piny dok. Dong an amito acwal bot bulu ma naka jwi gitye woko. Bulu lok me bedo abeda an alegowu alega ni wajuko. Lok me cito ka nyamo marungi, nyamo mira, yako penyo dano ni aa omera langolle tye kwene. Ka in bulu ma in ingeyo ni ia ki gang itye ki pit, in iromo bedo abeda. Amito alegwu ka wuneno bulu ma ogure ma pe timo gini mo, an bene aye me cung ki police me mako joni wek guti tic pa gamente. Pien en wun aye wubalo nying Rastafarian ni meno aye gin lukwo, kun wun aye wun lukwo pien wubedo kekenwu pe wutimo gin mo. Tin Rastas kiminigi jami acaka me neno cente. Alego Rastas me toro cinggi ni wan i gamente yenyo kero ma megwu cito i offices pa RDC kit owaco ni wek opportunity calo NUSAF pwod tye ka bino wuco pire. RDC tye ki kony dok konyowu wek wan walok community me Kitgum Municipality. Dong i ada this week en ma wan tye iye ni en aye week pa youth. Youth day bedo i nindo 12 ento youth week en cakke tin paka cito kwede wa i nindo 12. Alego dano me toro cinggi ki bulu ma tye kuca. Ada watoro cingwa wabino i yub wek wangeyo project ango ma tye ka timme i site pa gamente ki botwa kenwa. Amito abol labolle ni kombeddi Kitgum Municipality watye ki business ma tye ka booming ento wan bulu waneno anena wakoko can like business me watermelon. Watermelon ka kingolo iye angola nongo tye ciling 1000 kome ni ka in iporo oko tye almost wa 15,000 macalo bulu ka wan watoro cingwa walego MPs ma megwa me miniwa kero wek wapang poto wapit watermelon wabin wacati i municipality eno pe kelo cente botwa. An macalo won kom me bulu pa bulu abicung ki tyen aryo ni lacungu ma diki mac obibino okonywa me miniwa hook ominiwa project lok me miyo ciling 10,000 miyo ngo ni meno pe tye ka konyowa itye ka nywarowa aye. Ci alega alega ni ki jami ma kombeddi onen amito adwok pwocca bene bot Aber Lilian ni pe ogik ki eni keken bot Rastafarian. Wabino i district bene wanongo kede project mo matin calo hydroform machine gi ka kono tye kel wek follow up pe obed yot. Dong alego bulu weng ma tye ka ma padi padi, wan watye ki kacokke pi nino weng me yubo yub pa nino pa bulu. Yub me nino pa bulu wacako ki launching. Launching tye i nino dwe 12 ma nongo chief launcher Honourable Aber Lilian ki motivational speaker en aye Honourable MP ma megwa Dennis Onekalit Amere ma en aye obibedo motivational speaker. Ki dong yub pa municipal wan wamoko bibedo i nino dwe 18 me dwe ma me dwe ma aboro eni-ni. Ci chief guest en aye mego Honourable Minister Beatrice Atim Anywar. Alego bulu ma tye i municipal, bulu ma woko wator cingwa, wabedo tye, wawinyu lok ma a ki bot Honourable Aber Lilian ki bot Amere ki dong wakuru nino madit ma wan omoko nino dwe 18 Honourable Minister bino ka miniwa tam ki lok ma megwa. Ci pi man an a wishing wun ni Youth Day owot maber, Youth Week bene owot maber. An apwoyo. Apwoyo tutwal Lunen TV, Upland TV. Ada i kit pa dano wan waworo lawor wacito ka ma tim pa jo ma kiwaco ni gin lumat jai, gin lutim aranyi, jami ducu maraco mapat pat nying ma cake ki laa laa kiwaco i komgi. Ento macalo an latela pa bulu me Kitgum, pe awelo ki jo enoni. Wacako wot kedgi eni dong mwaka ma romo 20 ki wiye, ladit Aloo ki tim ma mege macalo Rwot Aloo nyo King of Rastafaria, wabedo kedgi pi kare malac, wangeyo en i Kitgum kany i lok me woro, i lok me nenone myero kikelo kuc. Cikona ma dong amito acik ki jo-ni, dul pa Rastafaria me Kitgum, macin ma kikelo-ni ki dong kony ma wan watye ka miyone-ni, watye ka miyone wek olok kwowu, wucak bedo calo dano ma nongo bene gin gimiyo kony i komuniti, ma bene nongo i famili-ni bene nongo igi tye mayom i komi. Kigwok jami enoni maber. Wan wabibedo ka monitoring me nenone ni jami eno obedo maber. Wabi engaging nyo waketo LC1 kacel ki luloc me area kenyu ki lutela ma megwu weki jami eno pe kibalo abala. Ka washing jet eno tye maber adada, itono moo matitidi mo ni lwoko dul mutoka mada pe bene tiyo ki mac. Co atamo ni gin gubed atera ni cawa weng nongo RDC, DPC kwede ma yang dong kilolowu ni bububububu ni dong watyeko jwayone ento wamito neno tim maber aye dong i dye taun kany dok i area ma megwu ni. Awinyo lok ki botwu. Dano ka kwo pe obedo kwede piny, iwinyo lokke. I dog i caa mo pe ingeyo. Kakare, kakare, kakare adit RDC. Joni weng owac kan ni giwaco ka icito kuca ni eh, kwani ah, lukwo en aye iye bedo kunu kwani mala latin mo tye kan ma pe malaya wa ani ma pe malaya en onywalo. Ah? So lok ko kani kani malaya kwani ango ni an pe amito winyo lok kiye. Wapwoyo ladit. Winyo wa. Lok piya piny ladit. Ha? Wapwoyo ladit. Lok ileng. Warye i kori aba. Now, un ma wutye wunu ni Tic ma tye botwu en aye loko tam pa dano wek tam ma en kidi tam miye. Wuloko tamme nining? Wuloko tam pa dano nining? Me namba acel ladit RDC, tam pa dano waloko ki tic me ada ma oyuyut peke iye, bwomi peke iye, laa dog peke iye. Very good. Thank you baba. Very good. Atye lego jami aryo, kit ma mego ki tic ma mego obed gin ma loko tam pa dano. Wuwinyo? Kitwu ki tic ma mego en aye myero olok tam pa dano. Wutimme nining? Ka kinenowu, itimo nining? Dwe acel mukato angec acito South Africa. Awacci kan ma an amito o iye i South Africa ma loyo weng en lwongo ni Soweto. Wungeyo Soweto? Very good. Maximum respect. Soweto en an o iye. Kan ma dong kiwaco ni Rastafari ghetto ma dong dit ma loyo aloya i wi lobo kany weng tye Soweto. Ci ngo agenga adonyo Westland? Ngo agenga adonyo kany? Huh? So, wun en wutyeyo ni awinyo koko ma megu. Gin na dano acel acel pe tye ngat mo ogoyo aca niya ladit RDC. Medirwa rwom me timo gin mo marac, jami ma wawaco kany weng jami mabeco. Kakare, kakare adit RDC. Waco ni wumito tic, Kakare. mito ia odiko dano onen gin ma Rasta tye ka timo kany. Kakare, kakare, kakare. That is not too much to ask. Wacci wumito neno ni washing bay-ni tye ka tic maber. Wuwacci pe imito winyo wunu ni nying Rasta moro otyer ni kwa Rasta kimako i kwo. Kakare, kakare ladit RDC, kakare, kakare. Ni jami ma wuwaco kany ma an awinyo me me eno. Is that bad? No, absolutely not bad. Not bad. Why should I sit there as RDC ma nongo dano tye kany ma tye ka mito jami pa gamente kany? This is where we should be. Yes. This is where we should be. So, wun ma wacako ni, ama an amito pwoyo matek uh, ladit speaker, tim ber ikup lokka ni bot Honorable Lilian Aber. Amito pwoye matek. Kakare. Kakare. Me kupu rastas, me kubu ta ki program pa gamente ma nongo tye ni, en oweko jami ma tye manok-ki pud oo kany. Ma dong watye ni, wamito wacak ki kany. Kakare. Foundation ne tye. Program pa gamente tye ma kilwongo ni PDM tye kumbedi. Kakare. E dano ka oneno rasta ma tye ki gine ki dreadlocks me wacci a nyeri. No, you should not judge a person because of the way he appears. 100% True that ladit RDC. Pe kingol kop. Program pa gamenti ma kilwongo ni NUSAF 4 tye ka bino. Ladit uh, Rwot Oloo, Kakare ladit RDC. eni dong amito kwayi tutwal. Kakare. Program ma kilwongo ni NUSAF 4 ka dong gamenti ocakone ba pe iol ki i opic ma mega. Kakare. Ticca eno ladit. Dong opic adonga ca weng wanen ni lok lok ke NUSAF 4 ni orom cing jo weng. Kakare. Wun ma wutye kany-nyi pe wubedo lunywal me Uganda? Anywali me Uganda gin mukene bene gitye wa i cogo lang ngec lutino wang gibedo nigning. Cak me amara ki lutino. Peke. Lutino gikelo cak i i nongo ginongo wan tye i cak ki lutino kwero wan Uganda. So, wutim gin acel. Gurup ma megu-ni obed organized. Iya obedo yom ni wu registering macalo CBO. Kakare ladit. Very good. Gin ma watim dong en aye en CBO ni ka lok ka NUSAFO ocakke pap, wanen angle mene ma watwero donyo kwede iye en lok ka NUSAFO ni. Ladit Speaker, amito pwoyi imiya report ma tye i mejana ni ityeko dong lok ki engineer. Lokke kany-nyi me neno ni ki ki leveling kany kiketo maram kany dong tye. Tomorrow morning effectively. Rastafari! Come to office, wakub dwanwa karacel, we put pressure, we put pressure me neno ni lokki. Wanen grader ki jami ma otimme kany. Iwinyo? We have no time to waste. That's the point. That's the point. Iwinyo? We have no time to waste. Young people should be seen to be working. Busy, get busy. From morning to sunset. Kakare. Working money. Yes, sir. Gin ma an amito ni wucikke wunu i nyima en aye ni we shall work together to lok ka crime i kanyi myero wati karacel kuman. Ah, ladit laresi or Manuel Selassie Aicha. Mone de gur kom poe ni kome. En gin ma ocwiyo wa yang ki dong ladit amito ami testimony. Watye ki manager me Acholi Empire mubino kany ci ma orwenyo district. En an eni watute wacito wanongo cim oko tak aya dok manager me Boma Apartment gin girlfriend ocito ka wilo mucomo ite cuk ka cani. Lamson UG tye presenter i Jambo FM wai ladit Rwot konywa. Rap we recovered the phone now popping popping sound manager me popping sound popping sound entertainment kikwalo cim acel me 1.2 million acel me 800 million we recovered so amito acike bot in ni wabiribbe kedwu ladit wabiribbe ki gamente ni me ryemo me tic i kom bal dok amito awac bene ka maleng omegina ki lumegina weng ki megina eni obedo tic pa wan eni weng me ribo cing me neno ni Westland odoko maleng. Pe ni an kena, an atwero kwonge bot ladit RDC, ento ka wun wukwero ribo cing keda, pe wubitimme. Ci amito waye lawang acel ni ladit, wabitiyo kedi, amito wan weng wawacu, wabitiyo kedi, Rastafari. Gin ma an amito en, I can tell you, wungeyo leb Swahili? Wangeyo ladit. Tutatembea bega kwa bega, mkono kwa mkono, tutafanya sisi pamoja. Ndio hiyo, ndio hiyo. En gin ma an amito. Sio ya utatifu. Shoulder to shoulder, Walijoin work together. Me neno ni Pamoja. waroco gang kany. Kakare ladit, gang pe twero to. Lok me kucani ma dano tye owaco, wan wacul wunu itwa iye. Kakare, Ma kuca. kakare, Kany wabitiyo karacel kany. kakare, Wuwinyo? kakare, Wun icikke, an bene acikke. kakare ladit. Gin ma Rasta waco ba, pe dok waco ki lum i doge. They tell you the truth. Ah, Rubanga miti lum. Lum mo peke doge ladit. Lum mo peke. Awala kita mo peke ladit. So an atye a ki kany ma an angeyo ni cikke ma megu wun icikke, an bene acikke. Kakare. Wuwinyo? Kakare. Yes it's true that I did donate um, the jet car wash to the Rastafarian team. First of all, one thing I would like to note is that the Rastafarian team are a very serious team. People look at them from a distance and they think that these are groups of youth who are maybe not very, you know, committed and serious, but they are very organized under the leadership of Rod Alo. And um, I, I have noticed one thing with them that they want to do something and they want to end. So I want to think that probably that project would help them get some income. They're quite a big team, and that might not be enough to support them fully. As we look for more support for them, we we can start with that. And my message to them is that you start small. Everybody started their businesses small. So today you got that to begin with. It's just like a seed. So discipline, savings, um, management is very important. So I call upon them to be very disciplined while doing that business. But they also need more support still in terms of clearing the place and leveling it and ensuring that it's on the right standards. Because when people take their vehicles to wash, they want it clean. So they need a place which is well done. I have also contributed 1 million shillings to support them with leveling the ground. So I, I hope that will, will contribute something. But those who have something there to, to give to them, please do support. Charity, supporting humanity is something you never go wrong with it. And I think um, that would add value to them. Well, um, possibility of lobbying for more, yes, I will continue to look around, lobby, search for greener pastures and bring it back home. So I'll try. I'll try my best. If I get more, I'll be able to to give out. That is not the only youth support that uh, we've given. I have so far um, given out sewing machines as well to some groups to, uh, in the different sub counties. And others are working well, others are lagging a little bit because of some challenges here and there. But we continue, we continue searching for, you know, something to help our people with. But the message to the youth is that it's all about work, work, and work. If you are to get yourself out of poverty or to stand on your own, you need to work. You need to wake up every morning and do something. If you don't do anything a whole day, day two, day three, day four, you are not helping yourself in any way. It's about helping. When someone comes in to give a helping hand, will find you moving. That's the most important thing that we must always uh, look at.